Azul, azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert, asawaḍ yelli, xas yeɛni ussan-agi neḥbes le micro, nɣelq-it, en attendant ad d-nuɣal, ad d-nuɣal, ur ttqelliqut ara iman-nwen. D tignatin kan i ɣ-yeǧǧan akkagi neḥbes, ur nesɛi ara ul ar Micro Ouvert ussan-akini. Donc ad d-nuɣal ɣur-s ar zdat, mazal-aɣ dakini, kul ma yeḥya-yaɣ Rebbi, ad nkemmel leqdic-akini s lferḥ d ameqqran, i d-uɣaleɣ i tikkelt nniḍen bac ad wen-id-awiɣ isallen, ladɣa wid iḥemmlen leqdic-nneɣ, yettabaɛen isallen-nneɣ, yettabaɛen akkit ayen i d-nettawi, ad sen-nini aql-aɣ dima yid-wen, kul ma tellam nekni ad nili. Ma d wiyiḍ, wid i d-yettawin les dislikes, ttruḥun-d bac ad ṣṣabuṭin, widak ad sen-nini awer timlilit yid-wen, henniwet-aɣ ad ken-nhenni. D aya kan ara d-nini. D acu i f ara d-nawi ass-akini? Ad d-nawi, bien sûr, ɣef aheggi i txeddem la JSK dinna di Yaoundé. Ad d-nawi diɣen ɣef tilɣuɣa, ass-akini llant-d temliliyin nniḍen deg inurar yemxalafen n tmurt n Lezzayer, la Ligue 1, anda, bien sûr, ad awen-id-ibin belli Lmuludya n Wehran, Lmuludya n Wehran, la JS Saoura akked CRB confortint imekwan-nsent bac ad aẓent, ad tebɛent ar Sṭif, ad tebɛent, ad qerrbent ar Sṭif. Donc le podium, il se joue déjà, il se joue. Tturaren le podium di tura akkagi, donc ad d-nini kan ad teṣɛeb teswiɛt ar zdat. Ur ẓriɣ ara la connexion kul mi ara d, neɣ ma ahat d ttawil akini inu i yeɛyan, il est surchargé balak. Ad d-nini kan, ad nkemmel, ad d-nawi isallen n wass-akini. Tḍerru-d akka une déconnexion, tḍerrunt-d tura akkagi, ur ẓriɣ ara d acu n uɣbel diɣenni i d-yeḍran, ur t-fhimeɣ ara. Voilà, ur fhimeɣ ara d acu i d-yeḍran diɣenni, la connexion ur tleḥḥu ara akken iwata. Ur ẓriɣ acuɣef, ma yella d surchargé, neɣ ur ẓriɣ ara. Ad neḥbes, ad neḥbes ttawil tmacinin ar tama-ina, bac akkenni ad nkemmel. L'image est bloquée, ẓriɣ, tsellem-iyi-d. Maǧid, d ṣṣeḥ, l'image est bloquée. Ur ẓriɣ ara, c'est un conflit d'IP, d'IP waqil i iḍerrun. Donc, ilaq ad senseɣ yiwet n tama, u ad qqleɣ ɣer tayeḍ, u diɣenni le logiciel i ssexdameɣ d winna ad yili, il est surchargé. D acu, nettkemmil, tura ad d-uɣal, ncallah ad d-uɣal, ad d-qɛed, voilà. L'image est figée, Qasi, d ṣṣeḥ. Ur ẓriɣ ara, ur ẓriɣ ara acuɣef, honnêtement, ur ẓriɣ ara d acu i d-yeḍran bac akka teqqim tfiji, tfiji l'image. Balak ad d-uɣal akkagi kra n ddqayeq kan, c'est un problème technique, c'est lié balak ɣer lmikru, balak, ur ẓriɣ ara, dqiqa kan, dqiqa, ṣebret-iyi dqiqa, ad tt-id-nefru temsalt. Voilà, voilà. Balak c'est surchargé, honnête. Le micro, il est surchargé. Ḍerru-yi-d akkagi akken teẓram. Tura ad tt-relancer, ncallah. Ṣebret dqiqa neɣ snat, ça va se relancer. Yenna-d Majid, maintenant ça va. Voilà, effectivement, tt-relancer, nniɣ-awen, yeḍra-d surchargé un peu le logiciel, d ayifi i d-yeḍra akkagi, donc ilaq ad ɣelqeɣ kra n les programmes. Voilà, ad ɣelqeɣ les programmes akkenni akkit n zzyada, bac akkenni nezmer ad nkemmel. Cawen-id-iniɣ, nniɣ-awen, le micro ouvert ad d-yuɣal, ur tqelliqut ara, ṣebret-aɣ, ussan akkenni ur nesɛi ara ul ad nehder, ad nqeṣṣer, ɛla ǧal kra iɣeblan i ɣ-id-yeḍran. Mačči d iɣeblan, lḥaqiqa, nḥuss iman-nneɣ cwiya déçu, la déception-nni i ɣ-yeǧǧan neḥbes akkagi. Donc, yenna-d Qasi, tout est rétabli, eh ben, c'est tant mieux. Donc, ad nkemmel. Nniɣ-awen, tettheggi terbaɛt n la JSK dihina di Yaoundé bac ad turar timlilit-ines azekka ɣef 5 n tmeddit deg unnar-nni n Yaoundé. Donc, d yiwet temlilit yesɛan lqima tameqqrant. Ass-akini, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen syenna, nnan-d belli tamezwarut xedmen une séance anda sen-id-mlen d acu i d lmeɛna n VAR, amek i ileḥḥu VAR, d acu d lfayda-s. Wwin-d akkit ɣef wayakini imḍebbren i yettabaɛen tamsalt-akini. Donc, umbeɛd rzan ɣer wennar anda ara uraren dinna di Yaoundé, walan-t-id, ṭṭfen ttṣawar, nwala akkit ttṣawar i d-fkan deg umkan. Donc, kullec itteddu akken iwata, ma tkemmel akkagi, neḍmeɛ la JSK ad telḥu ar zdat, azekka ad d-tesken l'art-ines et la manière amek ara tuqem, amek ara tɛeddi ɣer weḥric aneggaru. Ilaq ad tɛeddi ɣer weḥric aneggaru, ḍemɛen les supporters n la JSK, donc, ḍemɛen acḥal ayakini un titre, ncallah ad d-yili azekka. Donc, ad d-nini kan, azekka, ɣef 5 n tmeddit, deg unnar iwumi qqaren Ahmadou Ahidjo, di le Cameroun, di Yaoundé, ad d-tili temlilit gar la JSK akked Coton Sport, d timlilit n rrḥil neɣ le match aller n la Coupe de la CAF, anda la JSK, di lfayda-s, bien sûr, ad d-tawi un bon résultat dihina, bac ad tqabel timlilit tuɣalin dakini, ara d-yilin ass n 27 yunyu, lmeɛna-s 7 ayyam mbeɛd ad d-tili tuɣalin dakini. D acu kan, un élément ajdid i d-yeffɣen, yeqqar-d belli ad kecmen yimferǧen dihina, ɛla ḥsab akken i t-id-tewwi yiwet, un message i d-tefka la fédération le Cameroun dihina, nnan-d belli timlilit akini, donc, surfet-iyi ad d-ssaliɣ d'ailleurs le message-nni, voilà, d waki essentiel i d-yeffɣen ass-akini sɣur la JSK, donc, timlilit ttheggin-as s tin leɛqel, s tsusmi, ur yeqqur ara lehdur fell-as, neḍmeɛ d lfal lɛali, belli c'est tranquillement i ttabaɛen tilufa bac ad aẓen ɣer zdat, u ad d-uqmen. Qasi yenna-d la connexion est perdue. D acu ara wen-id-iniɣ, balak truḥ la connexion, tettruḥ, tettuɣal, tettruḥ, tettuɣal. Ẓram acuɣef diɣenni yella ugeffur ass-akini, dakini, di lweqt akini, dakini di Tizi Wezzu, yella rrɛud waḍu ttsuḍun. Akken yeqqar Crif Xeddam, rrɛud d waḍu ttsuḍun, akka di teswiɛt akini, yekkat ugeffur berra, ageffur imi ara d-yekkat aḍu akkit d rrɛud, yettderanji cwiya la connexion, malheureusement. D ayifi i d-tili peut-être la coupure akini, voilà. Donc, d waki i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, bac kan ad nɣiwel, axaṭer ugadeɣ ad tkupi complètement la connexion à tout moment. Azekka ad d-waliɣ akk système d acu diɣen i t-yuɣen, bac ad t-id-nrégli une bonne fois pour toutes, axaṭer mi ara tettezzi akka tyita f uqerruy-iw, ɣef leqdic ad t-nexdem, mbeɛd ur d-itteffeɣ ara bien. C'est malheureux, ça nous décourage un petit peu. Ad nɛeddi kan ɣer tilɣuɣa s lemɣawla, mbeɛd ad nuɣal ciṭuḥ ar la JSK, surtout la revue de presse. Bɣiɣ ad d-awiɣ ɣef kra isallen i d-yeffɣen di la presse ass-akini. Tamezwarut ass-akini kemmlent, akken teẓram, llant-d snat temliliyin iḍelli, ilmend n wass wis 26 n tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, la Ligue 1. Donc, iḍelli, Qsenṭina terbeḥ di Ɛin Mlila 3 yiswiyen ɣer 2. Ma d Cclef akked Nnad xedmen-tt 1 yiswi ɣer wayeḍ. Ass-akini Sṭif ur turar ara, meɛna azekka ara turar nettat akked Burǧ Buɛrariǧ, ad d-terzu ɣur-s Burǧ Buɛrariǧ. Ma d tid yuraren ass-akini, ladɣa tid yellan i tqacuct n classement, confortint akk akken ma llant imekwan-nsent. Tamezwarut, la JS Saoura terbeḥ deg unnar-is, normalement, nettat terbeḥ la JSM Skikda 3 yiswiyen ɣer ulac. Donc, conforté avec trois buts, hein, ça compte les buts, imi ara xedmen le décompte neɣ les indices, et cetera. Lmuludya n Wehran diɣenni terbeḥ deg unnar-is 2 yiswiyen ɣer 1 zdat Lmuludya n Lezzayer. C'est un match très fort, anda Lmuludya n Wehran tconforti amkan-is wis tlata. Donc, akkagi tura Sṭif mazal-as azekka ad turar tesɛa 53 tneqqiḍin, la JS Saoura tesɛa 49 tneqqiḍin, Lmuludya n Wehran tesɛa 47 tneqqiḍin. Ula d CRB, CRB tconforti diɣenni amkan-is, imi terna terbeḥ ass-akini le Paradou s 1 yiswi ɣer ulac, ula d nettat tuẓa ar zdat, attan 46 tneqqiḍin. Donc, uẓent akkit, confortint imekwan-nsent bac ad ṭṭfent le podium, hein. Tura, yezmer ḥal ad turar, ad yurar le podium gar tikini akked JSK, mais JSK tura ad tesɛu les matchs en retard, imi ur turar ara d l'USMA, c'est un match difficile, yernu i Lezzayer. JSK attan deg umkan wis xemsa s 42 tneqqiḍin, d acu xuṣṣent-tt snat temliliyin. Snat temliliyin, ma terbeḥ-itent, snat temliliyin-agi contre l'USMA et contre CRB. Mais ma terbeḥ-itent, ma terbeḥ, ad tesɛu 48 tneqqiḍin, lmeɛna-s ad tɛeddi zdat Lmuludya n Wehran. Mais ilaq ad terbeḥ timliliyin-akini. Voilà, u mazal tettraǧu ar zdat diɣenni Lwidad n Tlemsan, ass n 27, normalement, ass wis 27 n tilɣuɣa, ara d-yilin gar 26, 27 akked 28 yunyu, ruḥ akkin ɣer zdat. Donc, d wakini i bɣiɣ ad t-id-nawi, ad d-nini kan diɣenni, ur ilaq ara ad nettu belli CRB tesɛa un match en retard diɣenni contre Qsenṭina. Donc, ula d nettat, avec le 46 tneqqiḍin, ma terbeḥ le match contre Qsenṭina, di Qsenṭina. Donc, tezmer ad texṣer dinna, ad tessiweḍ ad tesɛu 40 tneqqiḍin, comme la JS Saoura. Voilà, il y a les matchs en retard diɣen ara uraren ass n 23 juin akini, Nnehd akked l'USMA, Lmuludya n Lezzayer akked Paradou. Mi tikini beɛdent, mačči d aɣbel pour la JSK. D waki, donc, i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, ass n 27, ass wis 27 akini n tilɣuɣa ad d-yili ass n 27 akked ass n 27, surfet-iyi, ad jebdeɣ dakini anat. Donc, ad d-yili JSK Wydad Tlemsan, c'est reporté. Bordj Bou Arreridj Cclef ass n 26 juin. L'USM Belɛebbas akked l'USB. L'Olympique de Médéa akked Ɛin Mlila ad d-ilint ass n 26 juin tikini. La CS Constantine, JSM Skikda, Nnehd, JS Saoura, Relizane, l'USMA, PAC Paradou NC Magra, ass n 27, tikini akk ass n 27, l'MCO CRB, c'est un match très important, même pour la JSK, xaṭer tin irebḥen, tin ixesren, ça peut nous arranger, ça peut arranger la JSK, ad urarent ass n 27. Lmuludya n Lezzayer akked Sṭif diɣenni ad urarent ass 28. Donc, tikini diɣenni, Le match-agi diɣenni ad yesɛu lqima, surtout pour Sétif, ma terbeḥ-it, ma terbeḥ Lmuludya di Lezzayer, ça veut dire ad tɛeddi ar zdat, ad tettrabaɛ l'Entente de Sétif pour l'Entente de Sétif. L'Entente de Sétif pour le titre de champion. D wakini kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ akka tura, sunnat. Ass-akini, balak ad nfak s usali-akini, l'Espérance de Tunis texṣer deg wakal-is, yiwen yiswi ɣer ulac akk d L'Ahli, d L'Ahli n Maṣer, donc texṣer, voilà. Le match nniḍen, Lwidad de Casablanca diɣenni, la première mi-temps texṣer, surfet-iyi, ad d-ssaliɣ ad ẓreɣ ɣer wanda tewweḍ, anda yewweḍ winna, texṣer zdat n Kaizer Chiefs n l'Afrique du Sud, yiwen yiswi ɣer ulac. Attan di dqiqa tis 59, mazal-itt texṣer deg wakal-is, Lwidad de Casablanca texṣer deg wakal-is, yiwen yiswi ɣer ulac. Voilà, donc d tikini imahat ara iɛeddin, L'Ahli akked Kaizer Chiefs, yezmer lḥal d tikini ara iɛeddin ɣer la finale, imi d-rebḥent berra n wakal-nsent. D wakini i d isallen i bɣiɣ ad awen-ten-id-awiɣ akkagi ass-agi. Azekka ad d-nuɣalet ad d-nawit plus que ça, plus wayen i d-newwi. Ad d-uɣaleɣ kan ɣer snat temsal ayen yeɛnan la revue de, neɣ uqbel la revue de presse, balak ad d-nawi les joueurs i d-iconvoqué Denis Slava i temlilit uzekka, yeffɣen-d yismawen-nsen, d wiki i d-tettwalim dakini: Ben Buṭ, Ḥadid, Remḍan, les trois gardiens, Ayt Ɛebdeslam, Ccixi, Tizi Buɛli, Suyad, Ben Crifa, Ḥedduc, Neccaṭ, Kerrum, Lɛurfi, Ben Cɛira, Uxasi, Ben Ɛebdi, Rayeḥ, Buleḥya, Ḥemrun, Ṭubal, Neẓla, Ben Sayeḥ, Mebarki akked Buɛali. Akka tettwalim ad d-ikkin merra, iconvoqué-ten-id merra les têtes yettwassnen, bien sûr, la JSK, atnad iconvoqué-ten-id merra. Ula d Ṭubal, yenwa blessé, mazal n'a pas repris. Apparemment, il va bien et c'est tant mieux. Donc, azekka, l'équipe au complet ad tili bac ad turar contre Coton Sport, neḍmeɛ, bien sûr, ad terbeḥ u ad tkemmel ɣer zdat. D acu i bɣiɣ ad d-awiɣ ass-akini, ad d-awiɣ d acu i d-yewwi ladɣa Mass Ɛibud Milud akked Crif Mellal, Ɛibud Milud akked Crif Mellal, iwumi teɛǧeb mliḥ, ils ont, amek i s-qqaren, exprimé la satisfaction-nsen imi d-ttwaɛerḍen ɣer lwilaya anda lwali ixdem-asen un dîner neɣ imensi d'encouragement i terbaɛt. Donc, ass-akini, ama di compétition, ama di, amek i s-qqaren, di le buteur, beggnen-d la satisfaction-nsen. Akka i t-id-yenna dakini Ɛibud Milud, yenna-d: "En mon nom personnel et au nom de toute la direction, j'adresse nos remerciements aux autorités locales, à leur tête le wali de Tizi Ouzou, pour la cérémonie organisée en l'honneur de toute l'équipe à la veille du départ au Cameroun. La JSK, qui est aujourd'hui sur tous les fronts, nécessite une attention particulière, notamment sur le plan financier." Neḍmeɛ belli leɛraḍa-ya Karim Messi ad tt-id-tebɛen cwiya n tedrimt ara iɛiwnen la JSK. Donc, akka t-id-yenna dakini Mass Ɛibud Milud. Dima di le buteur, wwin-d belli Crif Mellal, Crif Mellal di tama-s, yewwi-d ula d netta, il a remercié les autorités, lwali surtout, akka t-id-tettwalim dakini. Awi-d-issawalen akka dakini, c'est quoi? Aseggas ur tuci ara yenna-t. Ileḥḥu tilifun bla ma tenniḍ-as d'accord, ad k-id-yessiwel, ad d-yeffeɣ yiwen, c'est pas vrai. Ur ẓriɣ ara d acu-t. Ur nefhim ara tilifunat-agi d-yennulfan akkagi tura. Heddren weḥd-nsen, tu es obligé ad thedreḍ. Surfet-iyi, hein. Donc, nniɣ-awen Crif Mellal, ula d netta, yenna-d, je tiens à exprimer tous nos remerciements au wali de Tizi Ouzou qui est en train de faire tout son possible pour nous aider. Je reconnais qu'il est animé d'une bonne volonté et nous a exprimé à maintes reprises sa disponibilité. Donc, di temsalt-akini, yenna-d la satisfaction-nnes Crif Mellal, ma d ayen yeɛnan le sponsoring surtout n Cosider, yenna-d ur nefhim ara acuɣef akka iṭewwel leɛqed uɛiwed n sponsoring akked Cosider, akka t-id-yewwi dakini. Cependant, je tiens à rappeler qu'à la JSK, nous attendons toujours la signature de la nouvelle convention avec l'entreprise Cosider. On nous a promis qu'on n'allait pas tarder à officialiser un nouveau contrat de sponsoring, mais à ce jour, on n'a rien vu se concrétiser. Voilà. Donc, une déception i d-exprimer, yenna-k tṭewwel bezzaf Cosider ɣef temsalt-akini. Voilà, bɣiɣ ad wen-id-sekneɣ kra les peintures i ixeddem Kamal Mulay, bɣiɣ ad tent-id-twalim akkagi. Kamal Mulay iceyyeɛ-iyi-d les photos-yakini icebḥen s waṭas, yettdisini akken yettlaqa, c'est des peintures. Bon, sya ad tent-id-xedmeɣ en fonction du logiciel i sɛiɣ dakini. Diɣen iceyyeɛ-iyi-d la poésie-ines. Malheureusement, mazal ur d-heggaɣ ara kullec, bac umbeɛd, bien sûr, ad tt-id-sɛeddiɣ, la poésie-ines, ad wen-tt-id-sɛeddiɣ, ula d kunwi ma tesɛam kra n leqdic, tzemrem ad tt-id-tceyyɛem. Voilà. Atan yekkat ugeffur, mačči d kra. Ncallah ad iṭewwel akka ciṭuḥ, akken ad yeččar ubaraj n Taksebt. Voilà. Neḍmeɛ ad yewwet ugeffur, mačči d kra, bac akken ad yeččar ubaraj n Taksebt, axaṭer iruḥ vraiment agelmim-nni, qrib vraiment yewweḍ lḥedd-is, d lɛali, ma yewwet-d ugeffur, d ṛṛeḥma Ṛebbi, lḥaǧa-yakini, bac ama d leɛbad, ama d ttejra, ama d bnadem, bien sûr, ama d lmal, ad sɛun aman anda ara swen, ifrax, aṭas n leḥwayeǧ, mebla aman, teẓram d aman i d ddunit, mebla aman ulac d acu yellan. Neḍmeɛ ad iwwet akka ugeffur, akka ad ikemmel, atan yekkat mačči d kra, ha? Rrɛud d waḍu ttsuḍun, akka wen-id-nniɣ, i yellan akkagi tura. Voilà, azekka ma yella kra, azekka ma yella kra, bien sûr, ad awen-t-id-awiɣ pendant la journée, uqbel ad d-tili taggara n temlilit, ad d-nawi ɣef ayen akk i s-yettpréparen dihin, ayen ad d-iffɣen dihin, llan wid diɣenni. Ufiɣ ara ad d-iniɣ sɛiɣ une taupe, mačči c'est pas une taupe. Mais akkagi, ur nebɣi ara diɣenni, ma ulac ad aɣ-skecmen widak-nni, kini nesɛa une taupe diɣenni. Akka xedmen les joueurs. Donc, voilà, ma yella kra d ajdid, ad awen-t-id-nawi d imezwura, nekkni d isallen uqbel lhedra. Uqbel akkit lhedra d wayen t-ittabaɛen. Donc, voilà, ad wen-iniɣ, surfet-iyi, le micro ouvert ad yeḥbes dans l'immédiat, surfet-iyi kan dqiqa. Voilà. Donc, le micro ouvert, il restera fermé. Balak azekka nezmer, en fonction du résultat, bien sûr, ad nexdem, imi ara tfak temlilit d asawen, ad neqqim yid-wen, ad tizmirem ad d-tessiwlem, u ad d-tinim, ncallah d lferḥ-nwen ara d-exprimim, xaṭer ad texdem, ncallah, un bon résultat la JSK. Donc, ad neqqim yid-wen, ad tizmirem ad d-tessiwlem, u ad d-tinim ṛṛay-nwen ɣef wayen i d-iḍerrun, ama d la JSK, ama d tilɣuɣa, ama d ayen nniḍen, le podium d wayen yettrajun ar zdat. La coupe diɣenni, Magra, ur neẓri ara la finale i lweqt ara tili. Aṭas i yeqqaren, qqaren-ak belli c'est en fonction les résultats de la JSK, c'est-à-dire ma tɛedda en finale, ils seront obligés ad organiser la finale de la Coupe de la Ligue ass n 3 neɣ ass n 2 juillet, yulyu, bac ad ǧǧen la JSK ad theggi iman-is i wass n wis 10 n juillet, ma tɛedda ɣer la finale de la Coupe de la CAF. Donc dinna, sura, bac ad tt-saɛden, ad tt-ɛiwnen akkagi, bac ad d-tawi la Coupe de la CAF, bien sûr, i tmurt-nneɣ. Voilà, qqaren akkagi, mais rien d'officiel. Ayen nesla kan, yezmer lḥal di 5 juillet ara uraren timlilit akini n taggara n la Coupe de la Ligue. Donc d wakini d l'élément essentiel, mais rien d'officiel. Mazal ur d-yeffiɣ ara officiel, d lhedra sya u sya, mais akken qqaren nekni, mi ara t-id-nawi, ça veut dire recouper l'information avec plusieurs sources. Mačči kan yiwen ara t-id-yinin, ad as-nini dayen d wayen i t-id-yennan. Xaṭi. Donc nettawi, ad d-nawi ar yiwen, ad t-nrecouper ar wayeḍ, ar wayeḍ, tiswiɛin rebɛa, xemsa les sources i ɣur ara t-id-nawi bac ad wen-t-id-nawi, ad nesɛu à 80, 90% akkagi. Donc à 80, 90% ad uraren di 5 juillet, mačči deg unnar n Wehran, u 80, 90% ad uraren ass le 3, ma tɛedda la JSK ɣer la coupe, la finale la Coupe de la CAF. Voilà. Sinon, balak ad tt-uraren le 5 juillet, akken teẓram d ass n l'indépendance officielle n tmurt n Lezzayer. Waki ihi kan ara wen-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ken-ǧǧiɣ s ttṣawra akini i d-ceyyeɛ la communication la JSK dihina i d-partager di la page-ines. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ad d-nini bonne chance pour la JSK. Ah, uqbel ad nruḥ, nebɣa ad netṛeḥḥem ɣef gma-s n Salem Klari, ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad leɛfu Ṛebbi. Ad nɛezzi Salem Klari akked twacult-is, ad s-nini ad wen-d-ifk Ṛebbi ṣṣber. Ncallah lmerḥum yeǧǧa-wen-id lxir d lbaraka. Ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad t-iǧɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Ad d-nini kan, yewweḍ ar wanda ara naweḍ, yedda deg ubrid ur nxellu, yedda deg ubrid ideg ara neddu, nusa-d ar Ṛebbi, ad nuɣal ar Ṛebbi, ad t-iṛḥem Ṛebbi. Voilà, ad d-ifk Ṛebbi lkuraj akkit i yimawlan-is. Voilà, s lexbar-agi yesseḥzanen ara nfak isallen-nneɣ n wass-akini. Timlilit yid-wen azekka, ma yebɣa Ṛebbi, ar tufat.